Si Baka tan si Dueg. Nen saman, aliwan mainget so kawes nen Dueg tan aliwa met ya maawang so kawes nen Baka. Akapansalatan labat ira. Gabay yon naantaan no panon yan agawa? Sakey ya agew, mankikimey ed alog si Baka tan si Dueg. Kaiba day amo dan masibeg. Kayari dan nankimey, insirom tan pinampainawa ira na amo da ed silong na kakiwan. Inmalis so amo da tan intilak to ira. Ed kesaw nen Baka tan Dueg, anunotan dan manames ed ilog ta ampetang so panaon. Kanyan intagar nen Baka si Dueg ya onla ira ed ilog pian manames ira. Nanlakseb iran dua, san tinmatsong irad ilog. Malikeliket ya nanames si Baka tan Dueg. Nanagonoyan, arengel dan nitan la so mamapasnok ya amo dan masibeg. Ataktakot ira, lumbaan dan inmagwat ed ilog tan nampales. Diad panaapura da, akapansalatan ira manaya na kawes. Kanyan, nanlapud saman, mainget so kawes na Dueg ta sikato et mataba. Si Baka balet maawang so kawes to tan alaylay so beklew to. The end! Komon ta gustoan yo so istorya. Don't forget to like, share, comment, and subscribe.